Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di YouTube channel aku, Rizna Octavia Hardani. Oke guys, jadi kali ini aku mau cerita. Lebih dari 1 juta orang di Indonesia menderita batuk kronis setiap tahunnya. Batuk kronis adalah batuk yang berlangsung lebih dari 2 bulan bagi orang dewasa dan lebih dari 1 bulan bagi anak-anak. Dan banyak orang di luar sana yang justru berobat dengan bahan kimia yang bikin kecanduan. Sebelum aku lanjutin videonya, jangan lupa subscribe, like, dan komen agar aku tetap semangat bikin video terus ya. Nah, aku di sini mau rekomendasiin ke kalian semua susu herbal yang dapat mengatasi masalah pernafasan, peredakan batuk berkepanjangan, dan juga radang tenggorokan. Ini dia aku maksud susu Etasaha. Jadi teman-teman, susu Etasaha ini diracik dan diformulasikan oleh para ahli kesehatan yang terbuat dari susu kambing etawa, jahe, kayu manis, daun sembuku, dan cakar ayam. Susu ini terbukti 3 kali lebih ampuh melegakan pernapasan. Dan udah banyak banget testimoni pelanggan yang cocok sama susu Etasaha ini terbebas dari batuk kronis. Susu ini bebas dikonsumsi oleh wanita maupun laki-laki yang berusia 25-55 tahun. Yuk sekarang aku tunjukin cara pakainya ya. Caranya gampang banget, kalian tinggal buka kemasan susu Etasaha, ambil 2-3 sendok makan. Nah, teman-teman, kalian bisa tambahin gula atau enggak sesuai selera kalian. Setelah kalian masukin susu Etasahanya, kalian tinggal tuang aja air hangat sebanyak 200 ml. Nah, habis itu kita aduk. Kalian juga bisa disajikan dengan air yang hangat atau panas. Bismillahirrahmanirrahim. Menurut aku teman-teman, rasa dari jahenya tuh di sini kerasa banget, kayu manisnya harum dan juga nggak bau perangus sama sekali. Jadi teman-teman, setelah aku mengkonsumsi susu Etasaha ini, rasanya bener-bener kayak lega di pernafasan dan juga tenggorokannya itu seperti plong, rasanya ada min-minnya juga gitu. Dan aku so far suka. Dan teman-teman gak perlu takut karena susu ini sudah berbadan POM dan juga halal. Susu Etasaha ini berukuran 200 gram dan juga di sini untuk mengetahui produk asli atau tidak, kalian bisa cek di sebelah sini. Terima kasih teman-teman, sekian video review dari aku. Terima kasih sudah nonton sampai akhir dan jangan lupa subscribe, like, dan komen video aku biar aku tetap semangat bikin video di YouTube. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.